Shalom broeders en zusters. Senang bisa ketemu saudara-saudara kembali di Gereja Kasih Kristus di Den Haag. Blij om weer u, broeders en zusters van Gereja Kasih Kristus te ontmoeten. Dan sebelumnya saya mau mengucapkan terima kasih untuk kesempatan boleh melayani di tempat ini dari gembala saudara. En ik wil uw voorganger graag bedanken voor de kans die hij mij gegeven heeft om hier te dienen. Dan juga saya mau berterima kasih untuk dukungan doa saudara-saudara dan juga dari gembala di tempat ini. En ik wil graag ook u bedanken voor uw steun in gebed en ook dank zeggen aan uw voorganger hier. 3 minggu yang lalu, mertua saya, Bapak Pendeta Dr. C. Mesak, pulang kembali dipanggil ke rumah Bapak. 3 weken geleden werd zijn schoonvader teruggeroepen naar de Heer. Setelah sekian lama dia sakit, saudara-saudara. Nadat hij zoveel weken ziek is geweest. Kami berterima kasih karena saudara mendukung kami di dalam doa-doa saudara. Maar wij willen u dank zeggen dat u ons gesteund heeft in saat ini yang meneruskan penggembalaan di Gereja Bethel Indonesia di Petamburan Pusat. En de opvolger van zijn schoonvader in de kerk in Indonesië. Adalah Ibu Pendeta Dr. Oli Mesak, istrinya. Dat is dominee Dr. Oli Mesak, zijn vrouw. Mertua saya juga, saudara-saudara. En dat zijn ook mijn schoonouders. Biar kemuliaan Tuhan saja yang terus dinyatakan. En mogen de heerlijkheid van de Heer nog steeds zichtbaar zijn daar. Halleluja. Halleluja. Saudara, kita mau dengar firman Tuhan hari ini. Amin. En broeders en zusters, we gaan luisteren naar het woord van de Heer vandaag. Dan saudara-saudara, satu hal yang saya mau sampaikan kepada saudara. En broeders en zusters, één ding wil ik tegen u zeggen. Siapa saudara yang hari ini merasakan berkat Tuhan luar biasa? Cuma angkat tangan saudara. Wilt u graag uw handen opheffen als u voelt dat vandaag God u enorm gezegend heeft? Saudara tahu? Begini saudara. Weet u, het zit zo. Semakin saya mendalami bedah syaraf, saudara-saudara ya. Hoe meer ik mij verdiep in de chirurgie. Saya nggak mau kuliah kedokteran hari ini, nggak, tenang-tenang aja saudara ya. Ik ga niet hebben over dokterschap of zo. Saya mengerti kenapa Tuhan katakan berkat Allah itu selalu baru tiap pagi. Maar ik begrijp nu waarom God zegt de zegen van God is iedere dag weer anders. Mungkin kita kadang-kadang katanya berkatnya baru, hidup saya kok biasa-biasa aja. Misschien denkt u wel eens van, ja, waarom is mijn zegen iedere dag anders? Maar mijn leven is gewoon. Enggak saudara, berkat Allah itu baru setiap hari. Maar nee, de zegen van God is altijd nieuw. Setiap hari berkatnya untuk kita nggak pernah berkat sisa, tapi berkat yang baru. Want elke dag heeft hij nieuwe zegeningen, geeft hij geen restjes van zegeningen. Saudara masih, saya katakan begini, saudara masih bisa mengingat setiap kejadian yang baru mungkin 10 menit, 5 menit yang lalu terjadi. Weet u misschien nog wat ongeveer 5 of 10 minuten geleden gebeurd is met u? Atau saudara masih bisa ingat apa yang suami, istrimu masih bisa katakan dalam 5-10 menit yang lalu. Of weet u nog wat 5 of 10 minuten geleden uw vrouw of man heeft gezegd tegen u? Saudara, di otak manusia ini, Dus broeders en zusters, in de hersenen van de mens, ya, saudara tahu di bagian depan saudara-saudara ya, in het bagian voorste depan. deel van die hersenen, Coba semua pegang kepalanya yang dus u bagian moet even uw hoofd vasthouden, op het voorste deel van uw hoofd. Saudara tahu itu seperti ini loh, seperti di dalam komputer itu seperti memori. Dat is als je het over de computer hebt, een soort memory, een soort geheugen. Jadi ada yang 1 giga, 2 giga, 3 giga gitu Dus je ya. hebt 3 giga en je hebt 1 giga, je hebt 2 giga. Dan saudara bisa mengingat segala sesuatu dalam waktu dekat, saudara-saudara ya, dalam singkat gitu. En u kunt eigenlijk alles herinneren in korte tijd, in korte termijn. Ada orang Maar er zijn ook mensen, kalau sakit kena di bagian depannya ini als die saudara-saudara. ziek worden in het voorste deel van hun hersenen. Saya punya pasien nih seperti itu. En ik heb een patiënt die dat heeft. Jadi seperti kena stroke gitu. Dus die heeft net een soort aanval gekregen. Ya. Dan kenanya di depannya ini saudara-saudara. En die is dus aangeraakt hier door die strook hier in het voorste gedeelte. Masih kecil, Nog een klein patiëntje, remaja. nog een tiener. Saudara dia nggak bisa ingat apa yang dibilang orang 1 menit sebelumnya. En die patiënt die kan zich niet meer herinneren wat 1 minuut geleden tegen hem iets gezegd werd. Kalau dia dipanggil papa mamanya, ayo sini. Als zijn papa of zijn mama hem roept, kom eens hier. Kamu pergi beli sesuatu, aku pergi katakan ini. Ga jij eens daarheen of zeg eens dat? Dia bilang iya, iya gitu. Hij zegt dan ja, ja. Begitu dia balik saudara-saudara, En zodra hij zich omdraait, terus dia udah lupa. weet hij niet meer wat er gezegd werd. Tapi hari ini saudara masih bisa ingat seperti itu. Maar vandaag kunt u zich nog wel goed herinneren. Itu berkat Allah yang baru setiap En hari. dat is dus elke dag die nieuwe zegen van God. Saudara, kalau saya bisa, semakin saya mendalami profesi ini, saudara, Dus hoe dieper ik in mijn profesie, mijn beroep saya inga, makin tahu Allah luar biasa.
ontdek ik hoe geweldig Karena God is. memang dia luar biasa. En zelfs buitengewoon. Dan saudara, dia begitu baik untuk kita setiap hari. Broeders en zusters, hij is zo werkelijk goed voor ons Amen. iedere dag. Amen. Jadi nggak bisa kita ini sebagai manusia katakan saya tahu sesuatu, saya bisa sesuatu, nggak bisa. Saudara. Dus je kan als mens zijn, kan niet zeggen van ik weet het, ik weet iets of ik kan iets gaan doen. Sebagai contoh juga, mungkin saya sudah pernah katakan ini. En een ander voorbeeld, zoals dit. Di bagian belakang kepala kita, otak yang paling kecil, saudara, ada pusat pernafasan, saudara. In het kleinste gedeelte van onze hersenen achterin, daar zit de ademlucht in. Coba saudara tarik nafas. Als u eerst adem inhaalt, als u eerst uw adem inhaalt. Kalau saudara sedang berbicara, saudara sadar nggak saudara bisa bernafas? En als u aan het praten bent, bent u zich van bewust dat u aan het ademen bent? Enggak ya? Nee. Siapa yang waktu lagi tidur harus mikir dulu, kalau saya lagi tidur nih, lagi nyenyak-nyenyak nih, saya harus nafas. En wie gaat voordat hij gaat slapen eerst denken, oh jij gaat naar lekker slapen, maar je moet ook ademen. Wie doet Atau dat? kalau kita lagi ngomong sama istri, suami kita gitu nih, apa namanya saudara, kita harus, aduh, sambil ngomong sambil nafas. En is het zo dat als wij tegen onze man of tegen onze vrouw praten, dat we dan ook iedere keer denken, oh wacht, ik moet eerst ademhalen, ik moet eerst ademhalen. Semuanya terjadi otomatis. Nee, alles gebeurt automatisch. Tapi saudara bisa juga ambil alih kalau saudara bisa atur nafas saudara. Maar u kunt ineens ook zelf controleren, uw ademhaling. Intinya ada di belakang sini saudara, di otak kecil saudara. En de Kecil sekali. kern van die controle zit dus hier achterin in de hersenen, een heel klein gedeelte van de hersenen. Kalau ini karena satu penyakit saudara-saudara. En als dit kleine gedeelte, die kern van ademhalen, kapot is, Kalau saudara mau bernafas, en als u dan wilt ademhalen, saudara harus mikir, saudara nafas. dan moet u denken dat u moet ademhalen. Jadi saudara harus mikir, saya harus nafas. Dus dan zegt u zo, ik moet nu ademen. Dan saudara nafas. En dan gaat u ademen. Saudara mikir yang lain, En als u aan iets anders gaat denken, saudara berhenti bernafas. dan stopt u ook met ademhalen. Siapa yang punya penyakit ini? En wie heeft deze ziekte? Biar kita panggil, kita doain Pak ini. Als iemand dat heeft, ga ik die naar voren roepen. Nggak ada ya? Niemand. Oleh karena itu berkat Allah baru. En daarom, iedere dag is de Amin. zegen van God nieuw. Haleluya. Baik, kita masuk ke firman Tuhan sekarang. En laten we nu naar het woord van de Heer gaan. Lukas 2 ayat 52. We gaan naar Lucas 2, vers 52. Bukan karena Lukas ini dokter, saya pakai Lukas saudara, enggak, bukan. Dus we hebben niet afgesproken dat Mikey net over Lucas heeft gezegd, dat hij ook dokter is. Dat Tapi niet. mengenai kita bertumbuh secara rohani, saudara-saudara. Maar het gaat over hoe kunnen wij geestelijk groeien, broeders Saya en zusters. menemukan ini dalam Lukas. En ik vind dat in Lucas. Lukas 2 ayat 52. Lucas 2, vers 52. Dan Yesus makin bertambah besar dan bertambah hikmatnya dan besarnya dan makin dikasihi oleh Allah dan manusia. En Jezus nam toe in wijsheid en grootte en genade bij God en mensen. Dan saudara, waktu Lukas melihat bagaimana Yesus bertumbuh, saudara. En broeders en zusters, toen Lucas zag hoe Jezus groeide. Dia tidak hanya bertumbuh secara jasmaninya saja, saudara. Hij groeide niet alleen maar lichamelijk op, hij groeide niet alleen maar tot een volwassene. Tapi rohaninya juga bertambah, mental spiritualnya bertambah dewasa, saudara. Ook zijn geestelijke begon te groeien en zijn mentaliteit begon te groeien. Dan saudaraku, contoh kita itu adalah Tuhan Yesus, amin. En broeders en zusters, ons voorbeeld is de Heer Jezus, amen. Harusnya kita juga begitu, saudara. Eigenlijk zouden we ook zoals Hij moeten zijn. Ada banyak orang Kristen En heel veel christenen, di sini nggak ada. hier niet, Nah, di mana lah itu? ik weet niet waar precies. Nah, saudaraku, mereka badannya bertumbuh besar, saudara-saudara. Zij groeien, in lichamelijk groeien zij. Saudara tumbuh gede begitu ya. Dus zij groeien lichamelijk tot grote mensen. Bahkan udah punya kumis, jenggot, keriput, putih, sampai ubanan, En ze saudara-saudara. krijgen zelfs een snor en een baard en ze krijgen zelfs grijze haren. Tapi saudaraku, mereka tidak bertumbuh secara rohani. Maar ze groeien niet geestelijk. Ini yang bikin masalah, saudara. En dit wordt een probleem. Dan saudaraku, kita lihat Lukas katakan di sini, Yesus itu bertumbuh, bertambah besar, bertambah hikmatnya, makin dikasihi oleh Allah dan manusia. En hier lezen wij in Lucas, en Jezus nam toe in wijsheid en grootte en genade bij God en mensen. Ada banyak orang Kristen, En heel veel christenen, badannya aja gede, hun saudara-saudara. lichaam, alleen hun lichaam is groot, Tapi secara spirit, maar spiritueel, bayi geestelijk. rohani aja enggak. Ze zijn nog ineens geestelijk een baby. Nah, oleh karena itu, saudara, kita teruskan. En daarom laten we doorgaan. Yesus katakan seperti ini. Jezus heeft dit gezegd. Di dalam Matius 4 ayat 19. In Matthäus 4, vers
vers 19. Dia katakan kepada Petrus, Petrus mari ikut aku. Hij zegt van Petrus, kom eens met mij mee. Dan Petrus ikut saudara-saudara. En Petrus ging eens mee. Jadi akan kujadikan engkau penjala manusia. En jij wordt visser van mensen. Dan Matius juga demikian saudara-saudara. Pemungut cukai itu dikatakan ikut aku. En zo ook met Matthäus de tollenaar. Matthäus, volg jij mij? Dan Matius ikut dia saudara. En deze Matthäus volgt Perkataan yang sama ini, mari ikut aku, itu terjadi untuk kita saudara-saudara. Amin. Dus dezezelfde woorden is ook geldig voor ons. Volg mij, broeders en Tuhan zusters. akan katakan kepada siapapun di antara kita di sini, ayo ikut aku. De Heer zegt hier tot ieder van ons, kom, volg mij. Yang sekarang jadi permasalahan kalau Tuhan katakan, mari ikut aku. Maar het punt wordt nu, als de Heer zegt van, kom, volg mij. Apa maksudnya sih ini semua? Wat betekent dit? Apa maksudnya mari ikut aku? Wat betekent kom, volg mij? Kalau misalnya Tuhan katakan kepada saudara hari ini, kepada setiap keluarga di sini atau kepada setiap orang, ayo ikut aku. Stel dat de Heer Jezus nu gaat vragen aan u van, kom, volg mij. Apa yang kamu lakukan hari ini? En wat doet u dan nu vandaag? Ini tidak hanya terjadi pada Petrus, tidak terjadi hanya pada Matius. En dit gebeurde niet alleen maar bij Petrus en bij Mari Matthäus. ikut aku. Kom, volg mij. Apa artinya to follow Jesus? Wat betekent dat Jezus volgen? Kita katakan kita ini pengikut Yesus loh. Wij zeggen, wij zijn volgelingen van Jezus. Saya ikut Yesus loh. Ik volg Saya Jezus. pengikut Yesus makanya saya orang Kristen loh. Ik volg Jezus en daarom ben ik een Kita christen. tahu bahwa Kristenan itu bukan satu agama, saudara-saudara. Maar u moet zich van bewust zijn, christen zijn is geen godsdienst. Pengikut Yesus. Maar een volgeling van Christus Jezus. Contohnya itu Yesus, saudara-saudara. Ons het voorbeeld moet zijn dat Jezus, broeders en zusters. Harusnya kalau contohnya Yesus, En als het voorbeeld Jezus moet zijn, kita juga harus bertumbuh sama ke arah Dia. moeten we ook groeien richting de Heer Jezus. Amen. Kalau Yesus bertumbuh, Als Jezus gegroeid is, harusnya kita juga nih sebagai orang-orang Kristen bertumbuh. dan zouden wij ook christenen moeten groeien. Gak bisa hanya badan kita menjadi tua, Pak, Bu, nggak bisa. Dus het is niet mogelijk dat alleen maar ons lichaam oud wordt Tapi en oud spirit, wordt. kerohanian harus sama seperti Yesus Maar bertumbuh. onze geestelijke en spirit, dat moet ook groeien als Jezus. Yesus nggak disalib umur 12 tahun. De Heer Jezus is niet gekruisigd toen hij 12 jaar was. Saudaraku, waktu dia menjadi dewasa, mature, saudara, di dalam saudara juga mature, yang menunaikan tugas Bapaknya dengan luar En toen biasa. hij dus volwassen werd, broeders en zusters, kon hij ook dus de taak die God voor hem had volbrengen. Kalau kita katakan saya mau ikut Yesus, Als wij zeggen, ik volg Jezus of ik wil Jezus saya volgen, mau sungguh-sungguh ikut Dia, ik wil echt serieus hem volgen. dia menjadi voorbeeld saya nih. En hij wordt mijn voorbeeld. Harusnya kita katakan saya juga mau bertumbuh sama seperti dia. Dan moeten wij ook gelijk zeggen, ik wil ook net als hij groeien. Permasalahannya Pak, kita bertumbuh sama seperti Yesus bertumbuh, saudara-saudara. En de vraag is van, groeien wij ook mee zoals Jezus gegroeid is? Oleh karena itu coba kita lihat yang pertama, saudara, Lukas memberikan contoh dengan jelas di sini. Laten we eerst kijken. Lucas die heeft duidelijk een voorbeeld gegeven hier. Lukas 2 ayat 4. Coba saudara lihat Lukas 2 ayat 40. Lucas 4 vers 40. Oh sorry, Lucas 2 vers 40. Contoh pertumbuhan Yesus. Lihat ini saudara. Dus Lucas 2 vers 40 over hoe Jezus groeide. Dikatakan anak itu bertambah besar, menjadi kuat, penuh hikmat dan kasih karunia Allah ada padanya. Het kind groeide op en werd krachtig en het werd vervuld met wijsheid en de genade Gods was met hem. Luar biasa saudara. Dus buitengewoon, broeders en zusters. Apakah kita dalam mengikut Yesus kita ini sekarang? Zijn wij in het volgen nu van de Heer Jezus? Saya nggak tahu saudara sudah menjadi Kristen sudah berapa lama. Ik weet niet hoe lang jullie al christen zijn. Atau menjadi anggota gereja berapa lama saudara. Ik weet ook niet hoe lang jullie al gemeentelid zijn van de kerk. Tapi kalau kita nggak bertumbuh saudaraku, Maar als wij niet groeien, kalau kita tidak bisa naik saudaraku, terus aja dalam posisi kita yang seperti sekarang. als wij broeders en zusters niet naar een hoger niveau kunnen, maar alleen maar op die ene treed blijven Nggak staan, dewasa, dus niet volwassen worden, kita akan menjadi masalah saudara. dan worden wij juist een probleem. Kita akan jadi masalah. Dan worden wij juist een probleem. Saya tanya saudara sekarang, En ik wil nu aan u vragen, broeders en zusters. siapa bapak-bapak ibu-ibu yang punya anak, Wie van u, de vrouwen en de mannen, hebben een kind? punya cucu, Of een kleinkind? ada ya? Die zijn er hier. Kalau waktu anak itu lahir, Toen dat kind geboren werd, bayi, een baby, main nangis gitu mooi, ya. mooi, huilt nog. Dan kemudian 15 tahun kemudian sama seperti itu. En vervolgens 15 jaar later,
Dat kind is nog steeds hetzelfde als het. Bermasalah nggak dalam kehidupan Anda? Hebt u dan een probleem of niet? Buat masalah nggak? Wordt dat kind een probleem of niet? Kita mulai mikir nih, Wij beginnen dan te ini denken, sakitnya apa nih? wat voor ziekte heeft dit Kok kind? nggak gede-gede ya? Waarom groeit dat kind maar niet? Udah 15 tahun kok bayi terus? Hij is al 15 jaar, maar blijft nog steeds een baby. Jangan-jangan bayi ajaib. Misschien is het een wonderbaarlijke baby. Ya, atau malah kita jadi malu, saudara-saudara. We schamen ons dood, broeders en zusters. Ada apa Tuhan? Je gaat dan denken van, wat is er toch hier? Makanya saudara Lukas dengan jelas katakan anak itu tumbuh besar, En daarom staat duidelijk in Lucas, het kind groeide op menjadi kuat penuh hikmat dan kasih karunia Allah ada padanya. en werd krachtig en het werd vervuld met wijsheid en de genade Gods was met hem. Ini harusnya terjadi untuk kita, saudara. En dit moet ook bij ons gebeuren. Ada banyak orang Kristen ngaku-ngaku Kristen, Heel veel christenen die zeggen van zichzelf dat ze christen zijn. ngaku-ngaku pengikut Yesus, Of ze zeggen van ik volg tapi Jezus. untuk urusan pertumbuhan nanti dulu. Maar ze zeggen daarnaast, ja, geestelijke groei, dat is een latere probleem. Saya begini aja deh. Ik wil alleen maar zo blijven. Pokoknya yang di dalam itu nggak perlu tumbuh. In ieder geval, wat binnen is, hoeft niet te groeien. Nggak bisa, saudara. Maar dat kan niet. Saudara nggak komplit. Want dan bent u niet compleet. Saudara tahu ada apa namanya? Maafkan saya kalau misalnya ada yang punya anak seperti itu. Tapi ada orang-orang yang badannya besar, saudara-saudara, tapi jiwanya cacat. Saudara tahu maksud saya? Ya? Ada orang-orang penyakit seperti itu. Excuses als ik dit zeg, maar er zijn ook kinderen bij wie het lichaam groot is, maar hun geestelijke is nog klein. Seperti orang-orang yang menderita Down syndrome gitu ya. Zoals een kind met een Down syndroom. 20 tahun umurnya saudara. 20 jaar qua leeftijd. Tapi jiwanya itu seperti anak 5 Maar tahun. ze zijn nog een kind. Dan itu menjadi masalah. En dat wordt een probleem. Dan sama seperti ini juga saudaraku, ada banyak orang Kristen ngaku nih, wah saya Kristen itu udah gede dong, badan saya udah besar nih. Heel veel mensen zeggen ook van zichzelf van, ja, ik ben een christen. Saya udah bisa lakukan ini, saya udah bisa lakukan itu. En ik kan dat al doen, ik kan dit al doen. Saya bisa terbang mungkin, Ik kan zelfs al vliegen. ya, atau apalah gitu. Dus wat dan ook. Tapi saudaraku, kalau kita lebih dekat lagi, Maar broeders en zusters, als we nog dichter bij die persoon kita staan, tahu ini orang nih apa namanya belum dewasa. dan kan je merken van hij is nog niet helemaal volwassen. Dia katakan dia mengikut Yesus. Hij zegt dat ik volg Jezus. Sementara Yesus bertumbuh besar, tidak hanya badannya saja besar, saudara, hikmatnya juga besar, saudaraku. En terwijl Jezus niet alleen maar lichamelijk groeide en groot werd, maar hij werd ook in geestelijke grootte en groeide ook op. Dan makin dikasihi Allah. En God hield nog meer van hem zelfs. Saudara, kalau kau dikasihi Allah, En broeders en zusters, als u wilt dat God van u houdt, kita harus bertumbuh secara rohani. moeten we ook geestelijk groeien. Allah nggak mau punya anak bayi terus, saudara. God wil niet dat hij alleen maar baby's heeft als kinderen. Mau dikasih apa bayi, saudara-saudara? Wat kan je aan een baby geven? Mungkin pertama-tama, tapi dia harus bertumbuh. Misschien aan het begin, maar hij moet ook groeien. Oleh karena itu, saudara, kalau kita katakan saya mau ikut Yesus, En daarom als wij zeggen van ik Perhatikan. wil Jezus volgen, let op. kalau kau katakan saya sungguh-sungguh mau ikut Yesus, Als je zegt van ik wil werkelijk serieus Jezus volgen, hari ini bertumbuhlah komplit seperti Yesus bertumbuh. dan zeg ik groei vandaag zoals Jezus groeide en word compleet zoals Jezus compleet Saya katakan was. sekali lagi, En nogmaals zeg ik, kalau kau katakan saya mau ikut Yesus sungguh-sungguh, als u zegt van ik wil Jezus serieus volgen, saya mau sungguh-sungguh sama seperti ik Yesus. wil werkelijk serieus zijn zoals Jezus was, Hari ini ambil keputusan, dan saudara-saudara. moet u vandaag de beslissing nemen. Bertumbuh komplit seperti Yesus bertumbuh. Groeien compleet zoals Jezus was. Nggak bisa lagi kita katakan ya udah nanti aja deh, nanti mungkin kapan gitu. Nggak bisa. We kunnen niet meer zeggen, ah joh, dat komt later wel, straks misschien. Karena firman Tuhan dengan jelas katakan Yesus komplit tumbuhnya, saudara. Maar het woord van God zegt duidelijk, Jezus groeide op compleet, broeders en zusters. Jasmani dan kerohaniannya tumbuh besar. Lichamelijk en geestelijk groeide hij op tot grote persoon. Dan itu membuat dia dikasihi Allah. En daarom hield God van hem. Dan Allah memberikan tugas-tugas yang luar biasa. En daarom gaf God hem buitengewone taken. Oleh karena itu bertumbuh komplit hari ini. Omdat hij, en daarom groei vandaag compleet. Dan saudaraku, En broeders en Yesus zusters, bertumbuh itu bagian yang pertama. het eerste deel is dus, het eerste deel is dus dat Jezus compleet opgroeide. Yang kedua, saudara, yang harus kita juga sadar, saudara, mengenai pertumbuhan ini. En het tweede punt waar wij ons over bewust moeten zijn over groei. Tentunya kalau kita
baru lahir secara rohani. Het is natuurlijk zo, als je geestelijk pas geboren bent, Saudaraku, tentunya kita sebagai bayi rohani. dan ben je ook geestelijk nog een baby. Ya, saudara, kadang-kadang ada banyak orang yang suka salah persepsi, saudara-saudara. En heel veel mensen hebben de verkeerde perceptie. Kadang-kadang mereka pikir begitu lahir baru, Zij denken van, nou, zodra je wedergeboren bent, terus mereka udah jadi Superman. dan worden ze gelijk supermannen. Ya, sekarang saya tanya saudara-saudara. Nu wil ik aan u vragen, broeders en Saya zusters. tahu pasti di tempat ini nggak ada. Ik weet zeker, op deze plek zijn er geen mensen zoals deze. Ibu nih yang pernah melahirkan ya. Ik vraag het aan de moeders vooral, die al ooit een kind hebben gebaard. Bu kaget nggak kalau misalnya begitu lahir anaknya langsung jenggotan? Moeders, bent u geschrokken of niet als uw baby geboren werd en het wordt geboren met een baard? Langsung dia ngomong begini, mama, langsung bisa ngomong gitu ya. Wah, lengkap. En die baby met de baard die zegt van mama en die gaat in volle zinnen. Kita kan kaget gitu ya. En dat schrikken de moeders. Udah, ibu langsung kita telepon lah kembali kita biar didoain hari ini. En de moeder die pakt gelijk de telefoon op en belt naar de dominee, moet ervoor gebeden worden. Dat is er niet. Ada banyak orang mereka pikir dengan saya terima Yesus sebagai Tuhan Juru Selamat saya lahir baru, oh saya kuat. En heel veel mensen hebben ook die verkeerde gedachte als ze denken, als ik Jezus volg, ik word wedergeboren, dan word ik gelijk sterk, super. Saya langsung bisa melakukan segala sesuatu. Dan kan ik alles gelijk dingen doen. Nggak bisa. Nee, kan niet. Yang namanya lahir baru, keluarnya itu bayi yang baru, saudara-saudara. Als je het hebt over wedergeboorte, dan ben je ook een nieuwe baby, een nieuw kind. Jadi bukan langsung kuat segala sesuatunya. Nggak bisa. Dus je kan niet tegelijk in één keer sterk worden. Dua hal yang kita terima waktu kita lahir baru, saudara. Er zijn twee dingen die wij krijgen als wij wedergeboren zijn. Dosa kita diampuni. Onze zonden worden vergeven. Yang kedua, saudara, En tweede, kita menerima anugerah Allah untuk hidup dalam berkat-berkat rohani is Allah. dat wij de genade van God ontvangen om Ini dia, te saudara. leven in al zijn zegeningen. Tapi kita tuh tetap waktu baru itu lahirnya sebagai bayi rohani. Maar het blijft zo, als wij pas wedergeboren zijn, zijn we eigenlijk nog baby's. Normal kan, saudaraku, di dalam kehidupan kita sehari-hari begitu lahir ya bayi, begitu ya, nggak langsung jadi dewasa. Dat is normaal. Als je geboren wordt, ben je eerst een baby en niet gelijk een volwassene. Banyak tidak perfectnya kita, saudara. En we zullen ook met heel veel dingen die nog niet perfect zijn. Dan oleh karena itu kita harus bertumbuh. En daarom moeten wij groeien. Kita harus tumbuh. Wij moeten groeien. Kita nggak bisa katakan, oh kita nggak perlu lagi terima Tuhan Yesus, kok udah cukup dong. We kunnen niet zeggen van, joh, het is genoeg, ik heb de Heer Jezus al geaccepteerd. Udah lahir baru, ya sudah dong. En ik ben al wedergeboren en dat is alles. Saya nggak perlu apa-apa lagi. Ik heb niks meer nodig. Nggak bisa, saudara. Dat kunnen wij niet zeggen. 1 Petrus 2. 1 Petrus 2. 1 Petrus 2. 1 Petrus hoofdstuk 2, Ayat 1, saudara. vers 1. Ayat 2. Sorry, vers 2. 1 Petrus 2, vers 2. Ya, dikatakan di 1 Petrus 2. In 1 Petrus 2 staat. 1 Petrus 2 ayat 1. Dikatakan di sini banyak orang akan mengikuti cara hidup mereka yang hawa nafsu dan karena mereka jalan kebenaran akan dihujat. Dus we gaan eerst naar 1 Petrus 2 vers 1. Leg dan af alle kwaadwilligheid, alle bedrog, huichelarij, afgunst en alle kwaadsprekerij. Sorry, saya salah. Saya semuanya 1 Petrus 2 ayat 1, sorry. Ya. Nah, saudaraku, dikatakan di sini 1 Petrus 2 ayat 2. Dan jadilah sama seperti bayi yang baru lahir yang selalu ingin air susu yang murni dan yang rohani supaya olehnya kamu bertumbuh dan beroleh keselamatan. Dat is 1 Petrus 2, vers 2. En verlangt als pasgeboren kinderen naar de redelijke, onvervalste melk, opdat gij daardoor mocht opwassen tot zaligheid. Dan kemudian yang tadi 1 Petrus dikatakan, karena banyak yang nyesatin nih saudara-saudara. Want zoals in 1 Petrus 1 werd ook gezegd, dat heel veel mensen willen ons doen afdwalen. Kita ini perlu sesuatu yang murni. Wij moeten iets hebben dat zuiver is. Supaya kita tuh bisa bertumbuh dengan baik, saudara. Zodat wij kunnen groeien als een baby. Ada ibu-ibu di sini atau kita yang menjadi orang tua, kita memberikan untuk pertumbuhan anak kita memberikan yang sembarangan.
Is het zo dat onder ons mensen zijn die zomaar dingen geven aan een baby zodat hij kan opgroeien? Pokoknya yang ada di tepi jalan aja lah, apa yang ada kita kasih minum anak kita. Is het zo dat moeders denken, joh, ik pak gewoon alles wat langs de weg is en ik geef dat aan mijn baby te Atau kalau drinken? kita lagi jalan-jalan itu ada buah yang bagus, kita makanin aja ke anak kita biar tumbuh bagus ya. We zijn aan het wandelen en we zien een boom met vruchten daarin en we plukken dat en zeggen we dan, nou, dit geef ik zomaar aan mijn baby. Niemand doet dat. Tapi kita mau memberikan sesuatu yang rohani, yang murni. Maar wij willen iets geven wat zuiver is, wat puur is. Petrus katakan susu yang murni itu. En dat is dus onvervalste melk, dat is dus pure melk. Sesuatu yang murni ini yang harus kita peroleh, saudara. En juist deze puurheid, deze zuiverheid, die moeten wij bezitten. Untuk kita bisa bertumbuh. Zodat wij kunnen groeien. Kalau kita nggak dapatkan yang murni, saudara, kau nggak akan bisa bertumbuh. En als wij dat niet kunnen krijgen, die zuiverheid, die puurheid, dan kan je ook niet groeien. Yang murni itu ada di sini, saudara. En wat zuiver en puur is, onvervalst is, dat vinden wij hier in de Bijbel. Firman Allah. Dat is het woord van God. Dan itu akan membuat kita bertumbuh. En dat maakt ons dat wij groeien. Sesuatu yang murni yang kita peroleh langsung dari Allah. Dus dat is iets wat zuiver is, dat wij direct krijgen van Dan God. itu akan membuat pertumbuhan kita semakin lama, semakin kuat, saudara. En daarom kunnen wij dan hoe langer, hoe meer groeien en hoe sterker groeien. Oleh karena itu jemaat minta yang murni hari-hari ini. Dus daarom gemeente, vraag om iets zuivers en puurs vandaag. Sesuatu yang murni dari Allah. Vraag aan God wat puur is, wat Dengan zuiver is. penerangan dari Roh Kudus yang luar biasa itu, saudara. En met de betekenis die de Heilige Geest u dan gaat geven. Nah, Roh Kudus nggak akan pernah katakan sesuatu yang salah. Want de Heilige Geest gaat nooit de verkeerde dingen tot u Dia zeggen. akan katakan apa yang ada di dalam isi hatinya Allah. Maar hij gaat tegen u zeggen wat God op zijn hart heeft. Minta yang murni. Dus vraag om iets zuivers. Dan ini akan saudara dapatkan nanti. Kita akan lanjutkan, En saudara. dat krijgt u dus van hem. En we gaan verder. Nah, di mana kita dapat? Yang ketiga, di mana kita dapat makanan rohani yang murni? Ini dia. En het derde punt is, waar krijgen wij pure voedsel, geestelijke voedsel? Yang pertama adalah firman Allah, saudara. Geestelijke voedsel krijgt u van Amen. het woord van de God, amen. Yang pertama adalah firman Allah. Dat is allereerst het woord van God. Saudaraku, Broeders en harus zusters, bergaul dengan firman Allah. wij moeten omgang hebben met het woord van God. Kita nggak akan bisa kita katakan kita pengikut Yesus, kita nih orang Kristen, tapi kita nggak pernah bergaul sungguh-sungguh dengan firman Allah, saudara. We kunnen niet zeggen van ik ben een christen, ik ben een volgeling van Christus, maar je hebt helemaal geen omgang met het woord van God. Yesus katakan seperti ini, bagaimana kau bisa mengenal aku? Jezus heeft het volgende gezegd, hoe kan je mij herkennen? Firmanku tinggal di dalam engkau dan engkau ada di dalam aku, di dalam firmanku. Mijn woord blijft in jou en jij bent ook in mij. Oh, saudara tinggal di dalam firman Allah. En broeders en zusters blijven in Gods woord. Saudara bukan hanya sekedar dengar ya, saudara-saudara. We niet alleen maar zeggen, alleen ernaar luisteren. Nggak bisa cuma dengar aja, saudara. Het is niet voldoende alleen maar ernaar Kalau luisteren. saudara baca, saudara. Maar als u aan het lezen bent, Selanjutnya yang harus kita lakukan het volgende wat u moet doen, adalah melakukan apa yang Tuhan katakan. is het doen wat God tegen u zegt. Saudara, nggak bisa kita hanya ngomong, wah oke Tuhan dengar yang enak, yang baik firman Allah, amin. Dus je kan niet alleen maar luisteren naar mooie dingen uit het woord van God en je zegt vervolgens amen. Tapi setelah itu saudara, kita lupakan, saudara. En vervolgens vergeet u wat u gehoord heeft. Yakobus katakan begini, orang yang seperti itu En Jacobus die zegt, mensen die zoals zulke mensen zijn, itu seperti orang yang melihat cermin, dat zijn mensen dat ze kijken naar de spiegel, naar zichzelf. dia mengamati mukanya, En die persoon die aait over zijn eigen gezicht. ada keriput-keriput dikit nih, Die gaat kijken in de spiegel, ik zie die rimpels. kok agak miring kumis saya. En waarom is mijn snor een beetje scheef? Tapi waktu dia balik, saudara, En zodra die persoon zich omdraait van de spiegel, dia lupa. vergeet hij het. Allah nggak inginkan orang seperti ini. En God wil niet zulke mensen hebben. Dalam masa akhir zaman ini, saudara, Juist in deze eindtijd, broeders en zusters, kita harus betul-betul hidup dalam firman Allah. moeten we echt leven in Gods woord. 1 Korintus 3. 1 Korintiërs 3. 1 Korintus 3. 1 Korintiërs 3. Ini 1 Korintus 3 ayat 1 sampai 2. 1 Korintiërs 3, versen 1 en 2. Dan aku saudara-saudara pada waktu itu tidak dapat berbicara dengan kamu seperti dengan manusia rohani,
Kenapa? Tapi dengan manusia duniawi yang belum dewasa dalam Kristus. Saudara lihat ini. Dus als u leest en ik, broeders, wil niet tot u spreken als de geestelijke mensen, maar slechts als tot vleeselijke, nog onmondigen in Christus. Tidak dewasa di dalam Kristus, saudaraku. Dus er zijn niet volwassen in Ada Christus. orang-orang seperti ini, saudara. En er zijn dus mensen die dit zijn. Ngakunya Kristen, Ze geven van zichzelf toe, ik ben een christen. badannya ada yang gede, saudara-saudara. En hun lichaam is groot, broeders en Tapi zusters. manusia rohaninya, Maar hun geestelijke, mungkin bayi aja rohani aja belum, saudara. ze zijn nog ineens geestelijk een baby. Dan dikatakan begini, susulah yang kuberikan kepadamu bukan makanan keras, sebab kamu belum dapat menerimanya. Dan sekarang pun kamu belum dapat menerimanya. Melk heb ik u gegeven, geen vast voedsel, want dat kunt gij nog niet verdragen. Ja, dat kunt gij nu nog niet. Sedih nggak, saudara-saudara? Bent u dan verdrietig of niet? Allah sedih. God is erg verdrietig hiervoor. Sedih, saudara-saudara. Hij is hier erg verdrietig om. Dari luar nih kelihatannya bagus, saudara. Dus van buiten ziet het mooi uit, broeders en Tapi zusters. di dalam hancur, saudara. Maar van binnen is het waardeloos. Saudaraku, saudara jangan berpikir, oh itu biasa aja. We moeten niet denken, oh dat is toch normaal. Kita akan mendukakan Allah kalau kita berlaku seperti Nee, itu. dat is niet normaal. Allah Natuurlijk akan onderschat God als u sedih, saudaraku. Want God is heel erg verdrietig daarover. Coba angkat tangan siapa yang mau menyedihkan Allah hari ini. Wie wil vandaag God verdrietig maken? Hef uw hand op. Jangan angkat tangan. Hef uw hand niet op als Tapi disuruh angkat kaki dari sini. Als u dat doet, moet u daar zijn benen ophalen en weer weggaan. Tapi kita katakan, saya nggak mau bikin Allah sedih. Dus, maar we zijn hier gekomen met het idee van ik wil God niet verdrietig maken. Tapi kalau kita nggak bertumbuh, saudara. Maar als wij niet groeien, broeders en zusters, God is verdrietig daarover. Ibu-ibu, bapak-bapak yang punya anak sedih nggak kalau lihat anakmu nggak bertumbuh? Ja, vaders en moeders, bent u dan ook niet verdrietig als u ziet dat uw Siapa kind yang niet bisa opgroeit? ketawa kalau lihat anaknya nggak tumbuh normal? Wie Saya kan- mau tanya jujur kita Ik sekarang. wil eerlijk vragen, wie gaat hier lachen? Wie is hier juist blij als die ziet dat het kind niet opgroeit? Anak saudara terlambat jalan aja, saudara udah pusing. Als als het kind van iemand al te laat is met lopen, dan maakt hij zich al zorgen. Anak kita terlambat ngomong aja, udah 3 tahun nggak bisa ngomong, saudara udah mulai pusing. Of als het kind van ons al 3 jaar is en die kan nog ineens praten, ja, dan maken we ons grote zorgen. Saudara pasti tertekan. Dus dan voelt u zich ook heel erg onder druk staan. Saudara pasti tertekan. U voelt zich echt onder druk staan. Sedih rasanya sebagai orang tua U melihat anak bent seperti heel itu. erg verdrietig als ouders zijn. Als we dat Apalagi zien. Bapak kita yang di sorga, saudara. Laat staan onze Vader in de hemel, broeders en Lihat anaknya zusters. udah lama Kristen, udah lama jadi anggota gereja, nggak tumbuh, saudara. De Vader in de hemel die kijkt naar zijn kind, die is al lang een christen, die is al lang lid van de kerk, maar groeit nog steeds geestelijk, maar niet op. Kalau saudara mau bikin Tuhan Yesus nangis, nggak usah tumbuh deh, saudara. Dus als u de Heer Jezus wilt doen huilen, ja, hoeft u niet te groeien. Nggak usah bertumbuh secara rohani. Dan hoeft u geestelijk niet op te groeien. Saudara tahu sekarang kalau kita nggak bertumbuh secara rohani, Yesus tuh nangis terus. Dus u weet nu, als u geestelijk niet opgroeit, de Heer Jezus huilt heel erg in zijn hart. Udah dikasih berkat, dikasih segala, nggak tumbuh sedih. Hij geeft al zegeningen, maar nog steeds groeit dat kind niet op. Hij is erg Kita verdrietig yang daarover. orang tua tahu persis apa maksudnya. En wij, ouders, zijn en weten precies wat hiermee bedoeld wordt. Oleh karena itu saudaraku, nggak bisa dikasih makanan yang keras. En daarom, broeders en zusters, die kan geen vast voedsel krijgen. Oleh karena itu saudaraku, En daarom, broeders en zusters, kita harus bertumbuh dengan makanan yang keras. moeten wij kunnen opgroeien met vast voedsel. Saudara coba lihat Ibrani. Als u kijkt naar Hebreeën, Ibrani 5 Hebreeën 5. ayat 11. Hebreeën 5, vers 11. Aduh, ini dia nih. Tentang hal itu banyak yang harus kami katakan. Ibrani 5 ayat 11 ya sampai 14. Tentang hal itu banyak yang harus kami katakan, tetapi yang sukar untuk dijelaskan karena kamu terlalu lambat dalam hal mendengarkan. Sekalipun kamu ditinjau dari sudut waktu, udah harusnya mengajar, kamu masih perlu diajarkan asas pokok dari pernyataan Allah. Dan kamu masih perlu susu, bukan makanan keras. Sebab barang siapa masih memerlukan susu, dia tidak memahami ajaran tentang kebenaran, sebab dia masih anak kecil. Tapi makanan keras adalah untuk orang-orang dewasa karena mempunyai panca indera yang terlatih untuk membedakan yang baik daripada yang jahat. Hebreeën 5, vers 11 tot met 14. Hierover hebben wij veel te zeggen, maar het is moeilijk uit te leggen omdat gij traag zijt geworden in het horen. Want hoewel gij, naar de tijd gerekend, leraars behoorden te zijn, hebt gij weer nodig dat men u de eerste beginselen
van de uitspraken Gods leert. En gij hebt nog melk nodig en geen vaste spijs. Want ieder die nog van melk leeft, heeft geen weet van de rechte prediking. Hij is nog een zuigeling. Maar de vaste spijs is voor de volwassenen die door het gebruik hun zinnen geoefend hebben in het onderscheiden van goed en kwaad. Di mana saudara bisa peroleh ini? Dus waar bent u vandaag? Domba-domba diberi makan oleh gembalanya, saudara. De schapen worden gevoed door hun herder. Makanya saya katakan saudara, bersyukurlah kalau saudara bisa tertanam di dalam gereja. En daarom zeg ik tegen u, wees blij, wees gezegend dat u geplant kunt worden in een kerk. Saudara akan mulai diberi makan. Want vanuit die plek wordt u voedsel gegeven. Tugas dari gembala nggak gampang, saudara. En de taak van een herder is niet makkelijk, broeders en zusters. Saya sering sharingkan kepada teman rekan-rekan hamba Tuhan, saudara. En ik deel dit vaak samen met collega's dienstknechten van de Heer. Saya pernah katakan juga di sini. Ik heb het ook hier gezegd eerder. Operasi bedah otak itu lebih gampang dari menggembalakan. Het is veel makkelijker om een chirurgie uit te voeren in de hersenen dan om een herder te zijn. Saya bisa kerjakan operasi bedah otak tumor kecil, saudara, di dalam itu 1 jam selesai. Sampai ke kulitnya lagi. Ik kan tegen u zeggen, binnen 1 uur kan ik een tumor uit de hersenen eruit halen. Ja, dat is er geweest. Tumornya bersih saya operasi. De tumor is helemaal weg, helemaal Tapi schoon. kalau udah penggembalaan, saudara, Als ik het heb over herderschap, saya bisa berhari-hari nangis di kaki Tuhan. ik kan dagenlang huilen voor de voeten van de Heer. Makanya saya kadang-kadang suka joke begini, saudara-saudara. Dan ini juga terjadi. En dit is ook vaker gebeurd. Dit is geen grap, maar het is ook... Saya selalu katakan begini, kalau saya di meja operasi, Stel, ik lig op de operatietafel. di situ saatnya saya seperti berduaan dengan Yesus, Dan saudara. ben ik net alsof ik samen met de Heer Jezus met z'n tweeën ben. Waktu operasi itulah, saudaraku, En juist op dat moment van die operatie, itu saat saya lagi piknik, saudara. dan ben ik aan het picknicken, broeders en zusters. Itu saatnya lagi holiday gitu. Dat is voor mij een vakantie gaan, holiday. Bisa nikmatin bagaimana Tuhan menciptakan semua alur saraf yang luar biasa indah. Dan kan ik echt genieten van het schepsel van de Heer, al de zenuwen die Hij geschapen Dan heeft. bisa hoe mooi dat merasakan is. bagaimana Tuhan tuh bekerja bersama-sama di situ. En hoe kan ik enorm genieten van hoe samenwerking is met de Heer op dat moment. Jadi indah, saudara. Tapi yang saya mau katakan begini, saudara. Kalau saudara tertanam di dalam gereja, Dus wat ik wil zeggen tegen u is, als u geplant bent in de kerk, saudara akan dapat makanan yang indah dari gembala saudara. dan krijgt u lekker voedsel van uw herder. Bukan karena saya gembala, enggak, saudara. En niet omdat ik zelf een herder ben, nee. Sebelumnya saya juga bukan gembala, saudara. Daarvoor was ik ook nog geen herder. Tapi waktu tertanam di dalam gereja, Maar toen ik geplant werd binnen een kerk, makanan ini mulai diberikan, saudara. werd mij ook voedsel gegeven. Makanya beruntung bisa ada punya gembala, saudara. Dus u moet zich van geluk spreken als u een herder Yang hebt. akan bisa memberikan kita makanan yang luar biasa. Die u buitengewone voedsel kan geven. Ada banyak gereja-gereja, saudara, yang nggak punya gembala. En heel veel kerken hebben geen herder. Aduh, saudara bisa lihat sendiri bagaimana. Dan kunt u zelf zien hoe de situatie Oleh is. karena itu, saudaraku, En daarom, broeders en zusters, katakan kiri kanan, zeg tegen naast links en rechts, kita beruntung ada di gereja yang ada gembalanya. we hebben echt geluk dat wij een herder hebben die een herder hebben. We hebben geluk dat we in een kerk zitten met een herder. Apalagi 2 minggu lagi ulang tahun loh. Aanstaan over 2 weken vieren wij de verjaardag. Pasti banyak makanan di sini. Dan krijgen we vast zeker veel voedsel hier. Amin. Amen. Yang kedua, saudara, Tweede punt, kita ini harus belajar. wij moeten leren. Wij moeten Kita harus leren. belajar, saudara. Wij moeten leren, broeders en zusters. Apakah saudara mau anak-anak kita nggak belajar? Wilt u dat uw kinderen Ja, niks saudara. geleerd krijgen? Nee. Nah, oleh karena itu, saudara, di mana kita bisa belajar, saudara? De vraag is nu van waar kunnen wij geleerd Tumbuh worden? secara rohani Waar kunnen wij onderwijs krijgen om geestelijk te kunnen opgroeien di gereja. in de kerk? Di gereja selain saudara mendapat makanan, De kerk is niet alleen maar waar u voedsel krijgt, saudara juga boleh dibentuk. maar u wordt daar ook gevormd. Bagaimana saudara bertindak, Hoe u moet handelen, bagaimana saudara bertingkah laku, hoe u uw stappen moet ondernemen. supaya dilihat orang itu sebagai betul-betul ini orang yang namanya pengikut Yesus. Zodat mensen echt kunnen zien, ja, dat is een volgeling van Jezus. Betul-betul kau akan diberi instruksi yang benar. Om daar de juiste instructies te krijgen. Ada nggak yang di sini sebelum dapat surat izin mengemudi, Zijn er misschien mensen hier die voordat hij of zij het rijbewijs hebben, nggak dikasih instruksi gitu? die u
zonder instructies eigenlijk een rijbewijs hebben gehaald. Jadi ini kamu nyetir aja deh di jalanan situ. Dus bijvoorbeeld iemand zegt tegen jou, ga maar gewoon rijden op Kau mau straat. kiri kek, mau kanan, terserah. Je Ada mag nggak naar links, saudara? je mag naar rechts, wat je wil. Ya, pokoknya tanda-tanda itu tabrak aja udah. En als mensen zeggen, joh, die borden die stellen niks voor, ga maar gewoon die borden Nggak ada omdraaien. saudara-saudara ya. Niemand Tapi zegt. kalau kita katakan kita mau bertumbuh secara rohani, Maar als wij zeggen wij willen geestelijk opgroeien, kita harus turut instruksi. dan moet hij de instructies volgen. Nggak bisa mau enaknya dewi. Ga niet zelf doen wat je wil. Ya, nggak bisa. Kan niet. Makanya kita ada di dalam gereja ini, En saudara. daarom zitten wij in deze Kita harus kerk, ikut broeders en zusters. instruksinya nih. Want wij moeten hier die instructies Tuhan volgen. akan katakan melalui gembala kita, saudara-saudara. En God die spreekt dan via onze herder. Nah, ini instruksinya, saudara. Kita harus bikin apa nih? En dit zijn dan die instructies. Wat moeten wij doen? Kita ikut. Wij moeten die volgen. Selain itu harus mau dikoreksi. Of als gecorrigeerd moet worden, gecorrigeerd worden. Amin. Amen. Amin. Amen. Dikoreksi penting loh, En saudara-saudara. het is belangrijk als u gecorrigeerd moet Ada worden. nggak yang bapak-bapak, ibu-ibu yang punya anak di sini atau yang kita sebagai anak-anak nggak pernah dikoreksi sama orang tuanya? Zijn er misschien ouders hier die nog nooit hun kinderen hebben Nggak gecorrigeerd? ada kan? Niemand doet dat. Kita kan orang tua kita kayak kamu jangan bikin ini dong. Ouders zeggen altijd, hé, je moet dat niet doen. Atau misalnya paling gampang aja contohnya lah. Of een makkelijk voorbeeld. Misalnya anak kita tuh main-main api gitu ya. Ons kind speelt met vuur. Di horden gitu diikat apa orang yang Vitrage. ya itulah. Zeg maar, ons kind die speelt voor de vitrage of Ya. voor gordijn met Terus vuur. kita udah main-main api gitu dia mau nyalain itu kita bilang ya anak terusin aja ini nggak apa-apa. En u ziet dat en u zegt dat tegen uw kind, oh leuk, ga verder. Bakar aja sekali bakar. Ga dan gewoon Ada nggak yang in bilang brand begitu? zetten. Pak, nggak ada kan? Zijn er misschien ouders die dat zeggen, joh, ga maar in brand zetten. Dikasih instruksi ini nggak boleh nah nanti kalau ini kebakar habis deh satu bangunan kebakar. Nee, maar dat kind krijgt instructies. Nee, niet doen, kind. Als je dat doet, gaat dit in brand. Masih bandel nih, masih kelep gitu. Het kind is koud, blijft maar dan met die aanstekers. Dikoreksi kan? Wordt gecorrigeerd. Macem-macem gitu. Dus wordt gecorrigeerd op allerlei Kalau manieren. saya sudah dicubit sama mama saya gitu. Vroeger werd ik geknepen door mijn Saya moeder. ini termasuk bandel. Ik was vroeger ook heel erg stout. Jadi itu saya kalau udah main apalagi kalau main itu saudara apa ya apa sih? Vliegen. Ya itulah. En vooral als je met vliegers speelde vroeger. Kalau di Indonesia itu saya bisa jadi itu benangnya itu bisa saya buat pakai kaca saudara, jadi menang terus gitu. Dus ik kan aan het draadje kan ik ook een Ja. spiegel aan vasthouden knopen. Dus dan win ik altijd met vliegen. Suatu saat saya lagi main-main itu saudara saya gumbur gitu ya. Een Wah, dag ging ik spelen, ging achteruit met die vlieger. jatuh ke apa namanya ke got gitu. En dat viel in de goot. Ya saudaraku, what gitu kena kepala saya. En het viel dus in de goot en het kwam op mijn hoofd. Saya pikir kok tiba-tiba gelap ya En dunia ik dacht ini. van waarom is het ineens donker in deze Terus saya wereld? pegang berdarah loh saudara-saudara. En ik pakte mijn Saking hoofd vast bandelnya saya. en het bloedde ja, heel erg. Mama saya tuh udah bilang kalau kamu itu pulang sekolah mau tidur siang dulu gitu ya. Mijn moeder heeft dan gezegd, als je naar school komt, moet je eerst een dutje doen. Ya, Middagdutje. jadi peringatin berkali-kali gitu saudara. Er werd mij vaker al gewaarschuwd van doe eens een dutje naar school. Pokoknya begitu pulang sekolah main layangan langsung. Nee, maar naar school Celana ging gelijk pendek, vliegen. ibusan. Met een Pokoknya snot in main mijn neus, layangan. op de broek aan, gewoon lekker vliegen. Udah itu jatuh berdarah kan kepala saya saudara. Ik was echt gevallen, het was gevallen en Saya pikir saya dihibur sama mama saya. En ik dacht, ik word getroost door mijn moeder. Malah dipukul saya. Nee, word ik juist geslagen door mijn moeder. Bilang sih, bandel. En ze zegt, eigen schuld, ik heb je al gewaarschuwd, komt ervan als je stout bent. Pertumbuhan rohani perlu gitu juga. Geestelijke groei heeft dat ook nodig, amen. Dan udah dikasih tahu berkali-kali firman Tuhan, jangan. Een paar keren al heeft Gods woord al gezegd, niet te doen, niet te doen. Dikasih tahu nih sama kepala, jangan. Herders zeggen het ook al, niet doen, niet doen, niet doen. Sekali-sekali emang perlu jangan dong. En soms is het nodig dat je Ya, baru kita ngeh gitu. Iya. dan pas gaan we ze over, oh ja. Saudaraku kadang-kadang kalau interpretasi itu Alkitabiah. En soms is het Bijbels als Tuhan er bilang. opgesteld wordt. Wat zegt de Heer? Tuhan bilang amin. Amen, wat zegt Tuhan de saya Heer? dia pukul loh. Sorry. Kalau Tuhan saya dia pukul. En als de Heer van ons houdt, dan slaat Hij ons Ya. juist. Makanya Tuhan ciptakan nih. En daarom heeft Supaya di situ gitu ya. Schapen. Jangan di kepala, jangan. Dia ciptakan tempat-tempat yang khusus gitu. Dus de Heer heeft speciale plekken daarvoor bestemd. Geslagen te worden. Maar bijvoorbeeld, Jadi dalam pertumbuhan rohani juga begitu Pak. dus in geestelijke groei is het ook zo, broeders en zusters. Dikasih instruksi. Dus je
krijgt instructies. Dan kita kalau kita katakan saya mau bertumbuh secara rohani, nggak bisa kita katakan saya tidak mau jadi anggota gereja, nggak bisa. En als je zegt van ik wil graag geestelijk groeien, kan je niet zeggen ja, maar ik wil niet lid zijn van een kerk. Dat kan niet. Kita harus ada di dalam satu gereja. We moeten in een bepaalde kerk zijn. Kita diberi instruksi, Want daar krijgen wij instructies. diberi koreksi, Daar worden wij gecorrigeerd. diajar supaya kita tuh punya manner gitu loh. En ook onderwezen zodat we manieren krijgen. Ini penting loh. En dit is heel erg belangrijk. Kenapa saya katakan demikian? En waarom zeg ik dit? Kita semua anak raja, men. We zijn allemaal kinderen van de koning, amen. Tapi kelakuan kita kadang-kadang nggak kayak anak raja. Maar onze doen en laten is soms niet koninklijk, zeg maar. Kita bilang anak raja yang punya semesta alam. Wij zeggen een kind van God die hemel en aarde heeft. Tapi kadang-kadang kelakuannya kayak aduh deh. Maar soms onze doen en laten is niet koninklijk. Kalau saya sebut lah, Ik hoef het niet op te noemen. kayak burung gitu. Het lijkt net manieren van de vogel. Oh, pokoknya seenaknya gitu loh. Dus lekker vogelvlucht, doen wat hij wil. Diajar kita sekarang. Dus wij moeten nu onderwezen worden. Dan kalau kita katakan saya mengikutmu Tuhan Yesus, En als wij zeggen, ik ben uw volgeling, Heer Jezus, saudara harus siap diinstruksi, saudara harus siap dikoreksi. dan moet u bereid zijn dat u gecorrigeerd wordt, instructies krijgt. Tanpa itu kita nggak bisa bertumbuh, saudara. En zonder die twee kunt u niet groeien. Yang C-nya saudara, kita harus punya yang tadi saya katakan shelter rohani. En wij moeten ook een geestelijke huis hebben, broeders en zusters. Gereja. Dat is de kerk. Tidak ada satu orang pun yang bisa bertumbuh secara rohani tanpa dia menjadi anggota gereja. Er is niemand, geen enkele persoon die geestelijk kan opgroeien zonder dat hij naar een kerk gaat. Mazmur 92. Saudara boleh garis bawahi. Psalmen 92. Mazmur 92. Psalmen 92. Ayat 14 Vers 14 sampai 16. tot en met 16. Ayat yang sangat luar biasa. Buitengewone versen. Saudara boleh tandai. U kunt dit onderstrepen. Kenapa saya katakan saudara harus jadi anggota gereja? En daarom zeg ik van, u moet gemeentelid worden van de kerk. Mereka yang ditanam di bait Tuhan akan bertunas di pelataran Allah kita. Pada masa tua pun mereka masih berbuah, menjadi gemuk dan segar untuk memberitakan bahwa Tuhan itu benar, bahwa Ia gunung batu dan tidak ada kecurangan padanya. Amin. Amen. Geplant in het huis des Heren, groeien zij in de voorhoven van onze God. Zij zullen in de ouderdom nog vrucht dragen, fris en groen zullen zij zijn, om te verkondigen dat de Heer waarachtig is, mijn rots in wie geen onrecht is. Saya rasa ayat ini berbicara banyak buat kita. En ik geloof deze versen spreekt heel veel voor ons. Kita nggak bisa katakan saya mau ikut Engkau Tuhan Yesus, tapi saya nggak bertumbuh dalam satu gereja. Wij kunnen niet zeggen van ik wil u volgen, Heer Jezus, maar ik wil niet groeien in de kerk. Saudara harus ditanam, kita harus tertanam dalam rumah Tuhan. Nggak bisa U moet, het is niet anders, u moet geplant worden binnen een kerk. Dan waktu itu saudaraku, En op dat moment worden ze saudara lihat perkataannya, akan bertunas di pelataran Allah kita. U zal dus groeien in de voorhoven van onze God. Maksudnya apa saudara? Dari di luar itu orang akan lihat bahwa kau tuh kita tuh bertumbuh gitu. Dus dat wil zeggen, mensen die daar buiten staan kunnen zien van ons dat wij groeien. Pelataran itu di luar kan. Jadi kita tertanam di dalam rumah Tuhan, tapi lihat di pelataran orang akan lihat kita bertunas, saudara, bertumbuh. Dus als wij groeien en geplant zijn in het huis des Heren, groeien zij in de voorhoven van onze God. Dus buitengewoon. Sampai tua. En zelfs tot in de ouderdom Kita tetap berbuah, saudara. blijven wij nog vrucht dragen. Maka siapa yang belum tertanam sungguh-sungguh dalam gereja jadi anggota gereja, saatnya sekarang. Dus voor wie wil groeien in de Heer, maar die is nog niet geplant in de kerk, dan moet dat nu gebeuren. Makanya selalu saya katakan, saya suka heran ada banyak orang ngaku-ngaku Kristen tapi nggak jadi anggota gereja. En daarom verbaast het mij iedere keer als mensen zeggen, ik ben een christen, maar ik ga niet naar een kerk toe, ik word niet geplant in een kerk. Makanya nggak heran saudaraku pertumbuhannya mantep. En daarom verbaast het mij niet dat de groei stagneert. Dat het niet meer groeit. Oleh karena itu katakan kiri kanan, jadi anggota gereja itu enak. Daarom zeg tegen de buren, het is fijn om een gemeentelid te zijn van een kerk. Soalnya dikatakan ayat 16,
untuk memberitakan bahwa Tuhan itu benar, Dia gunung batu dan tidak ada kecurangan padanya. Berkat Allah itu tumbuh luar biasa. Dus zodat in vers 16 waarin staat om te verkondigen dat de Heer waarachter is met ons in wie geen onrecht is. Dan ini akan membuat kita bertumbuh secara rohani, saudara. En dit maakt dat wij geestelijk groeien. Keempat yang terakhir. Laatste punt, vierde punt. Kenapa saudara kita harus bertumbuh secara rohani? Waarom is het, broeders en zusters, nodig dat wij geestelijk opgroeien? Karena itu akan menyenangkan hati Allah Bapa kita. Want dat maakt het hart van God de Vader blij. Saudara tahu pohon ara yang tidak berbuah itu di kebun anggur? Weet u, de olijfboom die niet groeit, zoals de druivenboom, Ditebang oleh Allah, saudara. dat wordt omgehakt door de Heer. Membuat kalau kita bertumbuh itu akan menyenangkan Bapa kita, saudara. Want het maakt onze God, de Vader, blij als wij groeien. Bukan pelayanan yang banyak entah apa yang kita lakukan. Enggak, saudara. Het gaat er niet om hoeveel u bedieningen heeft of zo. Daar gaat het niet om. Tapi kalau kerohanian kita menjadi dewasa, itu akan menyenangkan hati Allah. Maar als ons geestelijke volwassen wordt, dat maakt de Heer ons hart blij. Allah akan disenangkan dengan itu, saudara. En God wordt daarover blij. Katakan ke tetanggamu, Allah disenangkan dengan pertumbuhan rohanimu. Zeg tegen je naaste, God wordt blij van je geestelijke groei. Katakan kiri kanan lagi, saudara. Katakan kiri kanan lagi. Zeg tegen je Colek-colek naaste, gitu ya. ja, even elkaar Tumbuh secara rohani. groei geestelijk Tumbuh op. secara rohani. Groei geestelijk op. Geef elkaar een por en zeg groei geestelijk op. Paku jangan kekerasan olehnya. Main sikut gitu ya. Maar niet te hard een por geven. Dus gewoon een klein porretje geven, niet te hard. Makanya ada yang bisa udah menentukan. Dus niet zo hard en luister eens. Udah, santai aja. Dari sini kelihatan semua loh. Dus hier kunnen we allemaal goed zien. Menyenangkan hati Bapa. Dus het hart van God de Vader blij maken. Dan pertumbuhan rohani, saudara. En geestelijke groei, broeders en zusters. Yang begini, pertumbuhan rohani akan membuat efektif pelayanan kita. En geestelijke groei maakt onze bediening ook effectief. Saudara itu orang yang nggak bertumbuh rohaninya, En broeders en zusters, als iemand geestelijk niet opgroeit, yang mandek gitu, saudara. wanneer die stagneert in zijn geestelijke groei, Ini nggak akan membuat efektif dalam pelayanan. dan wordt dat niet effectief in zijn bediening. Nggak bisa, saudara. Kan niet. Ngacok nanti jadinya. Dus dat wordt een chaos. Wah ini nggak bisa, saudara. Karena dia nggak bisa ikutin kan. Dus kan niet, want er zijn geen volgelingen die dat kunnen nadoen. Makin kita bertumbuh secara rohani, Dus daarom, hoe meer wij opgroeien geestelijk, itu akan makin membuat efektif pelayanan kita. dan hoe meer effectiever onze bediening wordt. Yang C-nya, saudara. Dalam bertumbuh secara rohanilah kita akan mendapatkan kepuasan. En broeders en zusters, in geestelijke groei kunnen we ook bevrediging vinden. Makanya ada begitu banyak orang nggak puas, ada sesuatu yang kurang, nggak tumbuh sih. En daarom zijn er altijd mensen die niet voldaan voelen, die zich niet bevredigd voelen, omdat zij gewoon te groeien. Pernah saudara lihat Yesus nggak puas? En hebt u ooit eens gezien dat Jezus zich niet voldaan voelde? Dimanapun dia bisa menikmati bahwa kasih Allah itu luar biasa. Hij kon wel degelijk genieten van Gods liefde. Dalam kita bertumbuh, kita akan menemukan kepuasan. En als wij opgroeien, kunnen we ook die bevrediging, die voldaanheid vinden van God. Sesuatu yang kita cari itu, saudara, waktu kita bertumbuh kita akan, oh iya ya, ini dia. En op het moment dat wij opgroeien en naar dat gevoel zoeken en we vinden het, dan kan je dan voldaan daarover Maka kita zeggen. akan katakan kepada kita, tenanglah hai jiwa. En dan kan je ook zeggen tot jezelf, wees rustig mijn ziel. Oleh karena itu, saudara, hari firman Allah hari ini, En daarom, broeders en zusters, het woord van vandaag. yang jadi pertanyaannya, apakah kau mau bertumbuh? De vraag van vandaag is, wilt u opgroeien? Apakah sebagai jemaat kita mau bertumbuh atau tetap mandek seperti ini? Wilt u als gemeentelid blijven groeien of tot hier stagneren, tot hier blijven? Dalam kehidupan kita, saudara. In geheel ons leven blijft het alleen maar tot hier. Ada hal-hal yang kita sudah belajar tadi, saudara. U hebt net al heel veel onderwijs gekregen. Kalau kita katakan kita mau ikut Yesus, Als wij zeggen, ik wil Jezus volgen, kita ini pengikut Yesus, wij willen graag volgelingen zijn van kita harus Jezus, bertumbuh komplit. dan moeten wij compleet opgroeien. Katakan kiri kanan bertumbuh komplit Zeg seperti tegen Yesus. je buren, groei op compleet zoals Jezus.
secara rohani akan membuat kita semakin kuat. En als je geestelijk opgroeit, maakt dat ons ook sterker. Dan Allah akan menunjukkan hal-hal yang lebih luar biasa lagi En God zal nog meer buitengewone dingen doen uitstorten melalui saudara. via uw broeders en zusters. Kalau saudara tertanam di gereja ini, En u bent hierin geplant in deze kerk. hal-hal yang luar biasa akan terjadi melalui tempat ini. En via deze plek zullen buitengewone dingen gebeuren. Amen. Tuhan Yesus memberkati saudara. De Heer Jezus zegent uw broeders en zusters.